Dzisiaj, proszę Państwa, podejście grzybowe drugie. Las przy miejscowości Brusiek, która słynie z tego, że wyczytałem, że mieszka w niej 50 ludzi i pochodził z niej Walenty Rozdzieński. No, zaraz, ja przepraszam bardzo, ale nie Walenty pochodził z Brusieka, tylko ojciec od Walentego. Walenty Rozdzieński, narodzony w 1560 roku, napisał całkowicie wyjątkowe w skali Europy dzieło, czyli pierwszy w języku polskim rymowany poemat opisujący życie górników i hutników oraz ich pracę. Nie dziękujcie. I mają fajny drewniany kościółek. Dzisiaj interesują nas tylko duże sumy i duże grzyby. Widzicie, grzybków jakichś takich tutaj jest wpierony. Tylko ja niestety takiego grzyba nie znam, boję się go zbierać, ale specjaliści na YouTubie możecie napisać, co to jest. Tu się czaił. Jak na pierwszy, muszę przyznać, bardzo ładny. No i tu takie trio. A ponoć jak się zeszkrobie te kropki, to bardzo smaczne. No, tu jest bardzo rzadki gatunek. Małpecznik, wiśniownik. Prawie nówka, może być. Tu taki maluszek we mchu. Nie ma co wybrzydzać. Bierzemy. No maluszek, ale bardzo ładny. Gdzie tu się kolega pod drzewkiem kryje? O, troszkę już taki zębem czasu, ale w mchu. O, w kamuflażu. Widzicie, no, grzybów jest wpierony. Tu coś jest, tu coś jest. Tu cała taka kolonio. O, tu jakieś takie, o, tu jakieś takie, ale wiecie, to trzeba być wytrawnym grzybiarzem, żeby wiedzieć to wszystko, czy to można, czy to nie można, a potem się otruć z kuli jednego grzyba, to też głupio. No i widzicie, to trzeba mieć oczy dosłownie jak snajper. Coś o cały aż taki maźglaty, ale piękny. Patrzcie, tam tego byka zamknęli za siatką. Najlepszy grzyb. Taki partyzancik się ukrył, proszę Państwa. No, elegancio. Tego wypatrzeć, to już trzeba mieć, moi drodzy, oczy kobry. Jaki agencik. Widzicie, to jest właśnie to, że jak stary grzybiarz z wieloletnim doświadczeniem wchodzi do lasu, to on mówi tak, tu, pod tym. A ty mówisz, ale ja tu nic nie widzę. No i to jest właśnie ta różnica. Ślimak się zainteresował, ale jak obgryziony, znaczy bez robali. I kolejny Agentinio. Jakiś taki troszkę eknięty na lewo, ale dobre. Oj, ale to już jest... Ha! Patrzcie, w środku grzyba był żuczek. To już zostawiamy. O kurde! Ale co tu mamy obok? O, i to się, widzicie? Zrewanżowało bardzo ładnie. No, proszę Państwa. Kurczę, pokaż go. Idealny. Ani nie dziubnięty, no. No to dziś na razie faworyt. Faworyt. Ale to jest czempionik, mówię wam. Jeszcze takie 2-3 na łeba i możemy iść do domu. No, już myślałem, że po tym wielkim nic nam tu las nie podarzy. Ale jednak ładniutki. O, a tu proszę, w takich listkach, troszkę taki zeżarty od ślimoka. Tu to jest zdrowy zawodnik książkowy. Czekajmy, to musimy dobrać. O, wyżarta noga całkowicie, ale kapelutek zacny, to można wziąć. Tu patrzcie, aż się błyszczy. Ale, o, czy to nie kleszcz? Nie. Takie muszki obłażą człowieka. Bardzo ładne, bardzo ładne. Proszę Państwa, coś tu się dzieje. Coś tu jest. Troszkę było żarte, ale przyzwoity stan. Co jest? O, no. Rodzaje. Tu taki nie za wielki, ale bardzo ładny. Parę razy dziubnięty. Tu w ogóle już w taki inny las weszliśmy. Gęsty, dużo mchu. O, kochani, double kill. Tu jeden
zawodnik pod mchem. Bardzo ładny. Tutaj, proszę, jak nowy. I tutaj, proszę bardzo, drugi zawodnik. O, no, takie zbiory to ja mogę mieć. Zaczyna to wyglądać przyzwoicie, ale to jest byk. Stara sztuka nawoływania grzybów. Oj, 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 ale piękniś. Równiutki, symetryczny. O, a tu nawet maciupki braciszek jeszcze się trafił. To jest w ogóle piękny las. Jest dosłownie idealna pogoda na grzyby. Nie za ciepło, nie za zimno. Patrzcie, jaki to jest mech. Wspaniały. Tutaj widzicie na YouTubie. Koniecznie oglądajcie w 4K. Poczujecie się, jakbyście tu byli dosłownie. O, jak to mówią? Kościelnie ukryty, lecz prawdziwy. O, nóżka odpadła temu misiu, ale kapelutek cały to siup. No, widzowie, Ładny. nie jeden chłop by chciał mieć taką lagę. O, ale patrz. No, powiem wam, książkowy. No jest taki. Poddrzewnik można powiedzieć. No, ale ładniutki. No. Widać, że rósł do drzewa, bo jest taki spłaszczony z jednej strony. Dupa. Co to masz? Ładny. Pokaż to. O, taki równiutki. Malutki, ale wariacik. Coś kosi. Wspaniała purchawa. Jakbym był młodszy, to bym ją rozdeptał, ale nie wolno. Nie. O, i mamy zawodnika przyczajonego. O. O. No. To mnie zawiódł kolega. Dobra, słuchajcie, szukamy ostatniego grzyba i do domu. Znaleźć grzyba znalazłem, ale nie wiem co to jest i powiem szczerze, boję się to brać, ale jest. A widzicie? Jednak jest. Wystarczyło odejść jeszcze od auta na chwilę, dać szansę. Voilà! Jak najbardziej. No te ten, dwa się tu ten przytrafiły największy to ten egalanckie. No u mnie trochę mniej. U ciebie? U mnie Nie, no jednorodność bardziej. U ciebie, no słuchaj, ten jeden to zrobił pół kosza. No jeden zrobił pół kosza, ale trzeba powiedzieć, że bardzo ładne grzyby. Może Bardzo nie ładne. super Troszkę dużo, pojedzone, niektóre ale widać, że więcej troszkę jak postały, troszkę. ostatnio. Ale widocznie, wiesz czemu są jadalne wszystkie? No, Bo niektóre są podżarte, no właśnie. więc wiadomo, że No ślimaki właśnie. też wiedzą co dobre. Dziadek, i co, jak ty byś wycenił takie grzyby? No bardzo ładne. Okazy bardzo ładne.